Bangladecór rifuzi kemfor mazé juan ól neeli giyé goi, guri guri 4 bosóijja, 5 bosóijja, 10 bosóijja, ailla suan loiyóre Bangladecór mazé fuain sur goittó aiyér hoódde, Rohingyar beçain fuain dóitto aiyér hoódde, sodda hañt óli inoré baijjá bolla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain ól, onorálla aziya kessú bicí zoruri hóbor hóbori loiyóre aigiyé. Ek lombor mazé ARSAr hóbor, dui lombor mazé óilde foríkkar hóbor, tin lombor mazé óilde Mokbair hóbor, sair lombor mazé óilde Bangladecór rifuzi kemfor mazé zendilla sodda hañt ókkol asé, buijjó né? Añí inor nam nodórir, buijjó né? Inor nam dóille uzu fai zaibou goi añáttu. Háir, aziya tarík óilde 21 tarík, 5 mac, 2024. Toi zendilla onorá fotó dekór, goto háliya 20 taríkor din azinna Bangladecór zendilla rifuzi kemp ókkol asé de asé, Lambasiya, zendilla sair muane ki ki asé hoódde, inor mazé uggúa óilde Abdu Halimma hoódde, Abdu Halimmar manúic, zendilla ARA né ki ki hoódde, zetará asé eriya. Yar baade areggúa zibá niki bicí furana Uwacca, buijjó né, bicí furana Uwacca farti asé de asé, fet falaiya farti. Íbar manúic onorá de hoi faro, nam mochúr honnúa. Toi ítara duní farti Rohingya dóitto giyé buli hoór. Toi Rohingya ókkol dóitto giyé de ere mani ki nohó, Rohingya ókkol neeli giyé goi bec goríyore, mani haráhari goríyore, ítarar fuain dóre, beçain dóre, buijjó né, gana goiccóre, ítarar fúañti zaito noder, harí loren hoódde eriya Rohingya ókkole hoitó sailé. Eçé hoitó sailé de aró boóut dhoilla asé, toi eçé kessúye thanatani diyé, maramari diyé, ikká uikká diyé, boóut dhoilla hoódde asé maincé uwá. Toi tuáñra tuáñrar fuainnín harí loiyóre duñrai dilé óibo niki? Eé? Tuáñra zetará tuáñrar fuain dóre dóitto aiyér sumaggane, tuáñrar beçain dóre dóitto aiyér, ítarare fuainnín harí loiyóre duñrai dilé óibo niki? Eé? Izzot cónman nogoríyore, izzot cónman gorá noforibó? Eé? Mehmandari gorá noforibó tuáñrattú? Mehmandari sára ham noóibo. Buijjó né? Aziya yíantu loizar, kamiyab no. Arekkánottu aibó, arekkánottu zaibó, arekkánottu zaibó. Hoómanottú basai faribá, hoómanottú basi faribá. Buijjó né? Aziyattú 20, 30 bosór, 40 bosór, 50 bosór age dóra Arkan azad goríbolla hoiyóre uiththé hoódde maincé añára fúnir. Ehónor thaimor mazé niki Arkan azad goríbolla fet baijjé dé? Eé? Arkan azad goríbolla ehón niki fet baijjé dé? Eé? Arkan azad goríbolla, larái goríbolla, militeri loiyóre, Mog loiyóre loiyar dé niki? Né fet nizor gúa faribólla, matá gona thiañ loiyóre bisibólla loiyar dé? Ítarattú zetará Rohingyar fuaindóre bolazuri bolazuri dóri dóriyoré loizar, hoccá gura bura, ítararé loizaiyóre ki goríbo dé hoó sai? Eé? Buzá foredde, eéngorí tarattú mehénnot kiyólla gorá foredde, hoó sai, dóri dóriyoré de feçá foredde, nozadde ítarar ká dóra baijja ká foittó, buijjó né? Buzá foribó. Dal mein kuch kala hai hoóde mamala endilla. Buijjó né? Bolazuri Arkan azad goríbolla honódin abbe Allah mani ki nohó, sónguri hoilé biccác mani koffara diya noforibó. Arkan azad goríbolla no. Ar tará zodi Arkan azad goróiya óito bóli, aziyattú 30 bosór, 35 bosór, 40 bosór, 50 bosór age dóra uiththé hoódde, hátiyar zoma gorór hoódde, tarattú edúkkun edúkkun manúic asé hoódde, íinottú gorá foredde larái. Buijjó né? Ítara training diya manúic, hátiyar asé dé manúic. Ítara mani ki nohó, fire ó gorí faribó, nizeré yó basi faribó. Yá Rohingyar 14, 15 bosóijja, 16 bosóijja, 17 bosóijja, 18 bosóijja fuaindóre already beca beci dóijje dé asé. Yá abar íine mani ki nohó, muk nomoredde, Rohingyar moloya de mastor cétte bekkúnoré dóribolla hoódde fúna zar. Buijjó né? Eé? Ítararé loizaiyóre ki goríbo dé hoó sai? Ítara hontú training zane dé, hoçé mari zane dé, ki gorí zane, kessú gorí nozane. Buijjó né? Sóiyi sóiyi larái goittó mone hoódde hoilé, zetará sóiyi sóiyi tuáñrattú asé, maincór fuain dóitto zai farer, Rohingya koumoré zulum gorí farer, íinoré de feçó na. Larái gorók goi, Mogor loiyóre, militeri loiyóre. Eé, aziya 40 bosór, 45 bosór etihásor mazé honó kunor mazé tuáñra fúinno né? Mani ki nohó, tará Mog uggúa maijjé dé, militeri uggúa maijjé dé. Bolke edin na ekkán midiya uggúa mazé fúnilam dé Bangladecór Jamuna né niki Amuna TV ki TV uggúa asé dé yá, Dagabas TV, zibá 5 thiañ dile rui dibo, 10 thiañ dile ári dide. Íbar mazé hoiyé dé no fúno. Eé, Mog bagiré saport ó di, Mog bagir loiyóre zukazuk ó asé, keén keén goré hoódde ítara. Buijjó né? Kintu dec azad goríbolla, Mogole militari loi lorai goríbolla loiyé de niki matá gona mani ki nohó bisa dibolla loiyé de hosé. Hé? Ze maincé loiyadde asé, defeçadde asé bola zuriyóre, tará to Bangladecór citizen asé. Buijjó né? Bangladecór citizen asé. Yar baade ar kessú aziyattú bicí deri foijjonto Bangladecót giyé de hon refugee aññí dóri no fari. Arkanor nam fora giyé goi taráttu. Buijjó né? Bekkúnoré hoóidde no sai abbar báiyain ól. Toi iíne ítara to Arkan kiyólla lage de hosé. Ehónor thaimor mazé bola zuri, bola zuri Rohingyar hoicca gura bura honó training mening kessú no zane de manúic ókkolore dóri dóri aziya dóri hailla foóñsai de hoódde. Ki goríbolla? Hé? Lamba hoitó no sair aññí. Toi yar baade ehón óilde ARSA de furukkar hotá. Furuikká zibá niki Rohingya koumor uggúa hátiyar dóriya fari accíl de asé, aziyattú bicí deri foijjonto añárar baf dadar zomanar cántir hotá ari. Buijjó né? E Rohingya koum Bangladecót adde Arkanot asé, taráre hoiddé. Ze tará furuikká dóijjil de asé, ítarare hondilla gorí Rohingya koume zalaiyé de hoi faro. Furuikká ókkolore bóle zer fain no dito. Buijjó né? Furuikká ókkolore farat gúlto no dito. Furuikká ókkolore tres faní no dito. Bolke kessú endilla endilla dó fúna giyé de, dóri dóri óre Mog Bormare gosái dito. Buijjó né? Rohingya koume dei no fare, ín sagor de. Tará bafor dinna ducmon duwa, furuikká zin asé, ítara dó bac uçór de. Buijjó né? Endilla ódode abar ehónor yar 4-5 bosór, 2016 ttu dóra dóri óre ARSA jamat uiththé. Hátiyar dóre fati. Bangladecór mazé foila cóttu. So, Bangladecór mazé hoiyé de ARSA hoiyé de añáráre en gorér, ARSA añáráre hon gorér, ARSA hon gorér, hon en gorér. Buijjó né? Bolke asól hákikot óilde Bangladecór refugee kemfor mazé ziín niki sóiyi sóiyi Rohingya asé. Buijjó né? Misá hotá no hoó de manúic asé, ze tará sugé dikké hoi fare de asé. Endilla maincé hoó de ARSA ye honódin Bangladecór mazé zulum no goré, ze tará hórafi gorédde asé, ítarare sóiyi goríbolla buli kucíc goijjé. Ze tará yaba biyari goré, yáto gaza há de asé, ítarare sóiyi goríbolla kucíc goijjé. Ze tará mani ki nohó Islamor hélaf ham goré de asé, moóicinore sóiyi goríbolla kucíc goijjé. Yar baade Musolman manúic ókkolore endilla mani tobolikor ham goráiye de asé, dhoilla borilla mani Rohingya ókkolore mani ki nohó Allar hókum, Hozorot Muhammad sallallahu alaihi wasallamor torikar uore rakíbolla kucíc goijjé. Buijjó né? Te kessúye fiça háiye diyó asé. Hóraf ham gorónor zoriya. Ekzonore mani ki nohó fiça diyé, ekzonore sáza diyé, íte uite ítar hát guccí lota cíñor, zeggún femili ókkol asé, bekkúne hoódde ARSA tarálla hóraf óigiyoi, hoódde ARSA hóraf, ARSA en goré, ARSA en goré. Buijjó né? Te asolor mazé Bangla giya kún háraba zeggún goijjé de asé, iya, buijjó né? E thaimor mazé ARSA accíl, e thaimor mazé kún háraba no. Buijjó né? ARSAr dafai baade Bangladecór refugee kemfottú bazi ól. 2022ottú dóra dóri, óre 2021or lastottú dóra dóri, fottí sátta sátta e Romzan Córifor mazé dó haçahaçi, haçahaçi. Hon tará gorédde, ziín niki Rohingya koumor háiyen dojjal ókkol asé de asé, ítara gorédde. Manúic haçedde gaza, manúic haçedde. Buijjó né? Toi aziya foijjonto sóiya, ehónor thaimor mazé só, tuáñra ARSA hóraf óiyo, ze taráre matá uore tas banaiyó de asé, ya ítarar zoriya só tuáñra. Beçain táki no farer, fuain táki no farer, gura gura fuain modorasar, eskulor, hefzohánar táki no farer. Ze taráre matá tas banaiyó, buijjó né? Ze taráre tuáñra théngor centar banaiyó, ítara tuáñrar bálai goijjíl de. Buijjó né? Ahér tuáñra ítarare duru gorí félaiyo zendilla furuikkáre goijjíla. Buijjó né? Bangladecór, decór refugee kemfor mazé tuáñra ódode ítarare dafaiyo, hóraf banai banai eri. Buijjó né? 10 zon, 20 zon hoóde añára ARSA no sai, ARSA en goré, on goré, on goré, bolke ín ekkán udda no goré. No goré de ínore tuáñra goijjé fán gorí gorí hoiyó diya. Ze taráre matát tas banaiyó, tuáñra tas iya tuáñrare ki goré só. Refugee kemfor mazé ehón zolo zinta só. Fottí mastor ókkole lekí lekí óre zanailé social mediar mazé fúlana tará en goré, on goré hoi hoi. Buijjó né? Moloi ókkole yó. Buijjó né? Durus kura hái hái óre, dim hái hái óre goijjó duwa. Yá ki tuáñrar hálot tuáñrar uore aigiyé goi ze taráre afon banailá. Yar baade ehón Arkanor mazé zo. Kessú Rohingyaye hoóde, hoóde ARSAye hoóde en gorér, on gorér, ARSAre hoóde añára dei no fari. En hoódde fúna zar kessúye. Kiyólla hoódde? Arkanor mazé ARSAye Rohingya koumore fara fara zaiyóre dawot der. Tuáñra aiyó, añárar ducmon mani ki nohó, ducmon bodda, añárartú mani bafor dinna ducmon asé, ze tará niki Arkanore bodoliyóre Rakhine Fereni banaiyé, endilla ítara kucíc gorát asé, hámica mazé mazé hoódde asé, fitna ókkol gorédde asé, mani ki nohó, Rohingya koumore, mani military-re muúntu di, tará fisóttu táki Rohingya koumore genocide gorádde asé, tarár loiyóre añáráttu lorái gorá foribó. Te hísabe añára gujja doró gorí, buijjó né, fara fara zaiyóre dawot de, buijjó né, honikka hotá nofúne, honikka nomane, honikka cámil óiya no, buijjó né, honikka uggúa ek thikka modot goróiya no taráre, honikka ek tiras faní dóiya no, buijjó né, iín añáráre farailla maincé ripot zana din onoráre hoóidde báiyain ól. Aññí honó fathi loiyóre bazar norakí, honó fathir maincé hoiyé dé no, faijja maincé hoiyé dé fúinni dé. Buijjó né, farar endilla ziín niki burá murubbi turubbi manúic ókkol asé dé asé, endilla maincé zanaiyé dé endilla hotá onoráre hoóidde. Buijjó né? Toi ARSA-re zedúr fare eddúr tuáñra ducmoni goríbolla bóli kucíc goijjó, zetará tabbi ókkol asé dé asé, ítara especially. Buijjó né? Te ehón soó, Mog bagi ókkole bola zuri tuáñrar fuaindóre loizar. Mog bagi gunári lor, kúciye kúciye dór. Buijjó né? Mog bagi fuain mager, kúciye kúciye dór. Buijjó né? Ze taráre matát tas banaiyé óiya tuáñrare ki goijjé? Buijjó né? Ar hás gorí arekkán hotá, kessú maincé endilla hoóde fúinni añára, hoóde ARSA-ye hoóde hár uggúa maincóre hoóde góilto saádde nohoilé noloó. Ruáingga koumor hár uggúa maincóre keéngorí loibó? Ruáingga koumoré biccác gorí nofaré. Ruáingga koumor manúic ókkolor bútore cótkara 20 percentoré biccác goillé 80 percentoré biccác gorí nofaré, endilla óigiyoi, tuáñra hoi faro. Buijjó né? Bandar duaror mazé bad diyóre, olar duaror mazé bad diyóre, bandar duarottú militeri adde Mog bagi aníyore dórai diyé dé endilla Ruáingga koume. Buijjó né? Ar kessú Ruáingga koume jihad goríbar nam diyóre, góliyóre, baade ki nohó, ítarar fura biodata sai, malumat sai, haró haró fua éçe gorédde, bekkún lagai de félar. Hon hon zagat tákedde, ecceththa lagai de félar. Toi hísabe keéngorí hár uggúa maincóre loibó? Buijjó né? Toi ítara zudi manúic noloito bóli, Arkanor maincé hoóde añára fúnidde, añára de honó Arkanor no, baár decót. Taráttu beci hoilé beci manúic ókkol, mani Arkanor maincé deikké de asé bólke, yar age endilla video era tará nelai de, añára deikki hoddún taráttu fouji ókkol asé de. Taráttu fouji ókkol asé. Toi ítara hár uggúa maincóre, bec bec maincóre ítara gólai nofaribó. Kiyólla nofaré de, taráttu zaga táka foribó rakí faribólla. Ruáingga ókkole farar mazé saito soódde nohoilé. Buijjó niya? Tin barat goríyore, ek barat Mogor ikká ni, arek barat militerir ikká, arek barat ikká no, ikká no, maze maijja nize mari boi tákoiya. Sáñt dóiya no tákile, Mogor ikká soó, Mogor morot fuain óite, hoicca óite, gura óite, bura óite, bólke maiyafuain óddua hátiyar dóri giyói tará. Ruáingga maiyafuaindór hotá bad do, morot fuain híjra muhíma gorí boi roiyé. Mani Ruáingga koume dá fosón gorí, hás gorí guccá noóiyo bái, enolla fottí ekzonóre hoóidde no saiyó. Añára Ruáingga koume dá fosón gorí di. Buijjó né? Ruáingga koume dá baade ar oinno kessú no siné. Toi onorá soó, añára Ruáinggar maa bafe, buijjó né? E hotágan zanaitó saidde, añára Ruáingga ziín niki manúic ókkol asó, honó uggúa maiyafua loi, morotfua loiyóre, endilla ham bistori goijjé, uggúa fua óiye, fua uáre rastat félai diyé. Añára tuáñra zudi fua íbaré luwat faiyé dé hoddún hoilé, ar íba haró fua félai diyé dé yían, añára tuáñra zanai dé hoilé, fua íbar maa baforé añára gom hoiyúm né hóraf hoiyúm? Bólke faijja thíyaiyé zaiyóre maa bafe íbaré baijjaiyúm, loraiyúm, tui eén hóraf manúic kiyá, fua íbaré biyaiyós, fali nofaillé tui biyaiyós kiyólla? Endilla hoiyóre loraibá né no loraibá? Hó, becók loraibá. Yían buzír, ar zone hosúr gorédde yían buzír. Añára Ruáingga koumor hár uggúa maa bafe e hotágan no buzír. Buijjó né? Añárar maa bafe, hár uggúa Ruáinggar maa bafe fuain di biyaiyé. Buijjó né? Fua íbattú dec asé né, zomin asé né, ze zagat asé, zaga yíanor citizen asé né? Ódode dhoilla eri fua íbaré maa bafe biyaiyóre félai diyé. Ar ehónor zomanar mazé ziín niki Ruáingga ókkol asé, maa bafe fuaindóre félai no de, raikké hábar luwar finar. Ódode báfi sinti sattó de hoilé ubá loiyóre ibá loi ki gorí forok de? Buijjó né? Biyai diyé, eri di raikké dur mazé. Buijjó né? Moge failé mari féler fua íbaré, giróstor ói giyé dé, militeri failé mari féler, Ruáinggar tabbi failé mari féler, honó bisar sára, kessú sára. Duniyar mazé honókkan decór mazé zudi dec tákile hók, citizen táke dé hoilé, dec yíanor mazé sai uggúa mesal dóro. Uggúa Malaysiar decór mazé maincóre maritto hoóse endilla goríyoré, ba hontú saiyóre hát gucci lota cór, mani ki nohó, meçit zominor tolottú dóu tuai bair goríbo. Buijjó né? Honó uggwá maincóre maincé zodi mari félar hotá bad do, maincé zon hoddúr hoilé kiyólla gorédde yián hók asé, dec inor mazé insáf asé, moóic inottú dec iyanor citizen asé dé tolla. Bangladecor mazé gorí sók endilla gorí gorí, honó uggwá Bangladeci tare. Sai Bangladecor hókumote keéngorí ki goré, buijjó né? Toi Bangladecor refugee camp or mazé hoddún maincóre mari félaiyé dé asé. Ziín niki mujrim, zalem asé dé asé, mari félaiyé dé moóic asé, zalem. Endilla honó uggwá zalemoré dóri sáza diyé dé asé né? Nái kiya? Añára tuáñrattú dec nái dé, hók nái dé, báca dé, etolla buli gorí. Buijjó né? Toi hár uggwá maa bafe yían nobuzí. Añáttu fua asé, sairgwá fañsgwá, fua uggwá loizó, ar fua ibáre loizó. Buijjó né? Fua ibá ham gorók goi. Yáto honó uggwá maincóttu tiañ foicá asé, dóro añí tiañ foicá modot gorí añárar decán azad gorá foredde zeénen. Íin no báfi Rohingyar maa bafe, "Ó ma, fua añár gua keéngorí diyum? Eé, 10 zonolla buli óre añár gua ká zaitó, añár gua ká moittó. Eé, baade ki nohó, thiañ añí ká ditam, 10 zonolla buli óre añáttu thiañ diya forer." Añára Rohingya koum buzí de yían. Toi Malaysia zaibar erda loiyóre buddú mori zargói de íin keénor? Mog bagi dóri loizaiyóre mari féladde íin keénor? Hoó na íin? Military dóri loizai mari féladde íin keénor? Súmma gane bum mariyóre mari féladde íin keénor? Kozar mora moródde, tuñí duniyar mazé bála óile jonnot faiba, burai goijjó óile jahannamot zaiba goi de, yían be asé de. Tuáñr fuaré zodi sóiyi rastar mazé Allar hókum, Hozur Pak sallallahu alaihi wasallamor torika mazé rasta inot de foródde óile, tuáñr fua zibá asé íba duniyattu jonnoti boni zaibó. Fua íbaye tuáñra cóhidor maa baf boni óre zaiba. Fua íbaye tuáñrare cúfaric gorí faribó. Buijjó né? Toi hár uggwá eçe moidanot zade eçe fottí ekzon honó cóhid ói no zagói. Buijjó né? Háyat moot hoó de yían Allar átor mazé, óileyo no óileyo mori zagói foribó. Fotór mazé eksiden óileyo mori zagói de asé manúic maggani. Buijjó né? Te añára Rohingya koum íin no buzí. Buijjó né? Te añára Rohingya koume, Rohingya koumor azadilla buli óre zeduggún party asé, yar age forikká uththíl, forikkáre yó inkar goijjé, forikkáre sáan no de. Rohingya koumor hálot endilla óiye aijja foijjonto. Ehónor thaimor mazé zibá niki moidanor mazé asé de asé, ARSAr namor manúic, jomat, íbare sáan de yían no, sáan no de. Buijjó né? Hálot hondilla óiye, ze tarare Mogore afon thaijje, Mogor tabbegiri goijjé Rohingya koume. Haró haró fua ARSAt goillé de. Buijjó né? Haró haró góror mazé ARSAre bad diyé de. Kol gorí gorí zanai di di. Bolke Arkanor mazé ziín tabbek ókkol asé, ítarattú walic fúñ asé hoódde. Honó zagar mazé lora sora ekká gorí óileyo, fot gorí toratori óre Mogore lagai dibou. Zaiyóre, mani ki nohó, ítara zodi 20 zon, 10 zon ódde hoilé, ítara zodi 50 zon aiyé de hoilé, keéngorí goríbou? Eé, ín goródde hone? Rohingyaye goródde. Arkanor mazé ehón ya hoddún fara ókkolottu zaiyóre Rohingyar fuain ókkol, beçain ókkolóre Mog bagit gola foribó hoi, serang loi loiyóre loi zargói. Haró haró mazé morot fuain asé de, Mog bagi hoi fare niki? Rohingyaye goródde ri no de. Buijjó né? Te endilla keñça íinoré rastattú tuáñra sáf gorá no foré, te íin honó no goríba tuáñra. Kiyólla Mogore dhooro de, Allaré dhooro yían no. Háir, Rohingya koumoré Allah hedayot douk.